Tema 2.2. Creación de capas temporales y de archivos. Para crear una capa vectorial tenemos que seguir el siguiente procedimiento. Tomar en cuenta los siguientes aspectos. 1. Decidir si vamos a crear una capa permanente o temporal. ¿Qué es una capa temporal? Es una capa que queda almacenada en memoria, pero que si no la guardamos, ella desaparecerá. Pero mientras esté cargada podemos trabajar con ella, editarla, realizar análisis, dibujar sobre ella. Pero tenemos que tener cuidado de guardarla con otro nombre en otra ubicación debido a que ya está en una ubicación temporal. Una capa permanente es una capa de directorio, una capa de archivo que le damos un nombre y una ubicación. QGIS nos permite trabajar con capas temporales para no saturar nuestra computadora con archivos que no vamos a necesitar después. Luego de definir si nuestra capa va a ser permanente o temporal, debemos definir el tipo de entidad, ya sea punto, línea o polígono. Esto va a depender de lo que deseamos representar. Si son estaciones meteorológicas, puede ser que decidamos utilizar puntos. Si son vías, carreteras, entonces líneas sería lo más adecuado. Si es una hidrografía, serían líneas también. Pero eso dependerá también porque algunos cauces pueden tener una gran amplitud dependiendo de la escala en la que estemos trabajando y podemos utilizar polígonos. Si son distribuciones prediales, utilizaríamos polígonos. Entonces todo depende de la escala y del nivel de detalle a lo que vamos a hacer. Luego de decidir el tipo de entidad, debemos definir el sistema de coordenadas en el que está esta capa. Estos son los tres elementos fundamentales. Creemos unas capas en QGIS. Acá estamos nuevamente en el programa QGIS. He cargado una capa de polígonos. Digamos que deseo crear una capa para ubicar unos puntos de coordenadas conocidos o en unas ubicaciones que quiero ver en pantalla. Yo puedo entrar al menú capas, decirle crear capa, y acá está la opción de crear nueva capa borrador temporal. De esta manera yo puedo crear una capa borrador temporal, puedo crear también una capa archivo 6, esta sería una capa permanente, o puedo trabajar con los formatos de base de datos que trabaja QGIS como la capa GeoPackage o Spatial Live. Voy a crear en este caso una capa borrador temporal. Se despliega una caja de diálogo que me pide el nombre de la capa, voy a llamarla punto, y me permite seleccionar el tipo de geometría. En este caso voy a decirle que es de tipo punto. Y luego el sistema de coordenadas. Entonces yo tengo que saber en qué sistema de coordenadas está. Por defecto, él me está mostrando el sistema de coordenadas del proyecto. Vean acá, este es el sistema de coordenadas del proyecto. Y el proyecto tomó el sistema de coordenadas de la capa, primera capa que yo cargué. Es decir, que esta capa que tengo acá está en este sistema de coordenadas, que es un sistema de coordenadas proyectado en la zona UTM. Entonces, conociendo esto, conociendo el sistema de coordenadas, si los puntos que voy a crearlos sobre esta capa, utilizaría su mismo sistema de coordenadas. Entonces ya hemos definido el nombre, si es temporal o permanente, el tipo de entidad y el sistema de coordenadas. Le doy clic en OK. Y aparece la capa de puntos cargada en pantalla. Ya puedo yo acercarme y digamos que yo deseo realizar una ubicación de un punto. Para editar el punto, yo tengo que darle clic acá en Start Editing, continuar edición o comenzar edición, y acá está la opción añadir punto, y acá yo puedo colocar un punto. De esta manera he añadido el primer punto, la primera entidad de una capa de puntos. Pero esta capa es temporal, por lo tanto no tiene una ubicación. Esto lo puedo saber al dar clic en el botón Propiedades. Se despliegan las propiedades de la capa. Aquí puedo ver el sistema de coordenadas. Cuando entro en Información, acá me muestra la ubicación de la capa. Y noten que tiene un código y me dice que el almacenamiento es de memoria. Es decir, no tiene una ubicación física. Si yo no guardo esta capa con otro nombre en una ubicación, se perderán las ediciones que haya realizado sobre ella. Para eso sencillamente puedo darle clic, botón derecho, guardar como y la guardo. De igual manera puedo inmediatamente haber creado una capa permanente. De igual forma, dando clic en capa, crear capa. En esta caso, nueva capa, archivo shape. Aquí me aparece más información. Aquí me dice que le diga dónde voy a guardar la capa. Al hacer clic acá,
En el botón de los 3 puntos se va a abrir la caja de diálogo que me va a permitir navegar para ubicar la ubicación y el nombre del archivo que voy a crear. En este caso voy a buscar en directorio C, QGIS Hydro, datos, vector, y voy a crear, digamos, la misma capa de puntos. Le digo clic en guardar, la entidad va a ser punto, el mismo sistema de coordenadas, y acá tengo la oportunidad de definirle los campos que va a tener esa capa. Puedo definir de una vez sus campos, puede ser una capa, por ejemplo, una de nombre, que va a tener de ser de texto y esta longitud, y puedo añadirla y aquí se van añadiendo los campos. Y otra, por lo menos, digamos que sea la coordenada X. Este sería de número decimal. Vamos a colocarle una precisión de 2. Y la coordenada Y con las mismas condiciones. Ya puedo darle clic en OK y se carga ahora la capa puntos, pero esta es la capa permanente. Si yo verifico en las propiedades voy a ver que está en la ubicación, y si abro su tabla de atributos veo que él posee los campos que le acabo de crear. Ya lo que me queda es ir digitalizando, creando puntos y añadirle esta información o extraer esta información. De esta manera podemos crear capas tanto temporales como permanentes y editarlas.